O geiau'r ysgol i Stadiwm Wembley. Mae tîm blwyddyn 7 Ysgol Glantaf yn paratoi ar gyfer ffeinal fawr tournament rygbi'r gyngrair Ysgolion Cymru a Lloegr. O'n i wedi ymarfer yn galed iawn. O'n i wedi cael gema tuff iawn ac gyda oppositions really dda. Ni wedi gweithio ar ffit roedd ni wedi gwneud sgiliau newydd, so mae'n newydd ac mae'n anodd, ond mae'n fy breuddwydiau i mynd i Wembley. Nod y tournament yw annog bechgyn a merched o bob gallu i chwarae rygbi'r gyngrair ar bob lefel. Ond yma yng Nghymru, mae gêm rygbi'r gyngrair yn aml yn byw yng nghysgod gêm yr undeb. A thra mae nod y ddwy gêm ydy i sgorio ceisiau, mae'n wahaniaethau amlwg. 5 pwynt sydd am gais am gêm yr undeb, 4 am gais yng nghym y gyngrair. A gyda llai o chwaraewyr ar y cae, mae gêm rygbi'r gyngrair yn aml yn dipyn cyflymach. Lot o paratoi wedi mynd mewn i cyrraedd Wembley, i dysgu'r sgiliau a technegau newydd i nhw i cael nhw, i curo 2 tîm o Gogledd Lloegr yn dipyn o gamp. Er mae ysgolion o Ogledd Lloegr sydd wedi dominyddu'r cysadleuaeth dros y blynyddoedd, mae tîmau merched a bechgyn Glantaf hefyd wedi cael llwyddiant yn y gorffennol. Mae'n hynod o cyffroes bod ni'n gallu chwarae ar pitch mor enwog a fi'n brwydian ohono'r tîm a sut ni wedi cyrraedd Wembley. Mi gofod bod yn hyderus iawn i gallu curio tîm mor fawr yn o Gogledd a ni wedi bod yn gweithio yn galed, so fi'n hyderus iawn bod ni allu mynd mas yna. Mae'r cyffro yn amlwg ar nod gosod ei marc ar gystadleuaeth rygbi'r gyngrair fwyaf y byd i ysgolion.